Surah Az-Zumar mulai ayat 57. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Au taqulah, atau tidak engkau berkata. Lau, jikalau. Annallaha, bahwasanya Allah. Hadani, telah memimpin ia akan daku. Telah memimpin ia akan daku. Lakuntu, nescaya adalah aku. Minal muttaqin, daripada orang-orang yang bertakwa. Ayat 58. Au taqulah, atau tidak engkau berkata. Hina, ketika. Tara, engkau lihat. Al-azaba, akan azab. Lau, jikalau. Anna, bahwasanya. Li, bagiku. Karrotan, ada ulangan. Fa'akuna, maka aku jadi. Minal muhsinin, daripada orang-orang yang buat baik. Baik, saya masuk mula. Ayat 57. Au taqulah, atau tidak engkau berkata. Lau anna Allah hadani, jikalau bahwasanya Allah telah memimpin ia akan daku. Lakuntu minal muttaqin, nescaya adalah aku daripada orang-orang yang bertakwa. Ayat ini adalah berkaitan dengan hari kebangkitan nanti. Pada hari kebangkitan, bahawa mereka akan menyesal dan mereka akan berkata sedemikian supaya tidak mereka berkata perkataan-perkataan penyesalan ini. Ayat sebelumnya, ayat 56 contohnya, supaya tidak ada orang yang mengatakan, amat besarlah penyesalanku atas kelalaianku dalam menunaikan kewajipan terhadap Allah, sedangkan aku sesungguhnya termasuk orang-orang yang memperolok-olokkan. Jadi disambung dengan kata-kata ini. Dia kata, dulu kalau kat dunia Allah pimpin aku, nescaya aku akan jadi orang-orang yang bertakwa. Tapi Allah tak pimpin aku. Dia buat alasan kononnya di dunia dulu Allah tak pimpin. Dia salahkan Allah. Yang kedua, au taqulah hina tarol azab, atau tidak engkau berkata ketika engkau lihat akan azab. Bila mana Allah Ta'ala memperlihatkan azab buat mereka di akhirat nanti, supaya engkau tidak berkata lagi perkataan begini. Lau anna li karrotan fa'akuna minal muhsinin. Kalau bahawasanya bagiku ada ulangan,
maka aku jadi daripada orang-orang yang buat baik. Maksudnya, dia jangan sampai besok di akhirat bila melihat azab Allah, kamu mengatakan, kalaulah kami ada ulangan kembali ke dunia, nescaya aku akan jadi orang yang buat baik, atau dikatakan kami akan jadi orang mukmin. Ya. Jadi, ya, jangan ada alasan itu lagi untuk dikatakan di akhirat. Ya. Jadi bila ya, dah nampak azab, masa tu ya, dia mengatakan, ya, kalaulah ada ulangan ke dunia sekali lagi, nescaya aku akan jadi orang mukmin atau orang bertakwa. Orang yang buat baik ni maknanya muhsinin, ni makna mukminin. Ya, aku akan jadi orang yang beriman. Jadi ayat ini memberitahu kepada orang-orang yang kafir supaya besok di akhirat jangan ada alasan-alasan atau kata-kata sedemikian. Ya. Nah, ini nak dibagi tahu di dunia. Sebab itu Al-Quran ini bila kita baca hal ini, ya, artinya orang kafir ni perlu baca Al-Quran juga supaya dia tahu cerita ni. Tapi masalahnya orang kita ni tak bagi Quran pada orang kafir. Nabi diutus ya untuk memperdengarkan Al-Quran kepada orang kafir. Yang kita pula jadi umatnya tak kasih orang kafir miliki Quran, tak kasih orang kafir baca Quran. Ya. Jadi macam mana nak sampai hidayah? Ya. Nak sampai hidayah kepada mereka. Ya, besok ya, di akhirat bila dia baca Quran, dia tengok Quran menyebut demikian-demikian. Jadi sekurang-kurangnya besok di akhirat dia tidak ya, menyesal apa yang dia sudah lakukan. Tak perlu lagi nak mengatakan sebagaimana kata-kata ini. Ya. Itu yang kadang pelik, macam mana terbalik. Ya. Nabi dapat Quran ya, untuk disampaikan kepada orang kafir, untuk dibacakan pada orang kafir, untuk diperdengarkan pada orang kafir. Yang kita jadi umatnya tak kasih Quran ni pada orang kafir. Ya. Dan tak kasih orang kafir baca. Jadi macam mana dia nak tahu cerita Quran? Ya. Itu masalahnya. Kalau kita buat, dah jadi satu isu besar. Ya. Kitab suci mana boleh ya, orang kafir baca, mana boleh orang kafir pegang. Ya. Jadi macam mana dia tak nak tahu ya, kandungan kesucian Quran kalau dia tidak membaca. Ya. Sebab itu kalau kita tengok di barat, kebanyakan orang-orang Islam, ya, orang barat yang masuk Islam, kebanyakan mereka baca Quran. Dan orang-orang Islam yang ada ya, di barat sana, mereka ya, sukarela memberikan ya, hadiah Al-Quran ya, kepada orang-orang yang bukan Islam. Jadi tidak paksa, disuruh baca saja, tidak paksa untuk masuk Islam. Engkau bacalah, kau bandingkanlah ya, antara Quran ini dengan kau punya Bible ya, contohnya. Kau bandingkanlah ya. Sebab ya, Quran-Quran yang sudah terjemah ya, mereka boleh baca ya, mereka boleh tengok perbandingan tu. Sebab itu bila mereka masuk Islam, kebanyakannya ya, mereka ada baca Quran. Dia baca Quran dulu dia masuk Islam ya. Tempat kita jangan besar isu dia nanti ya. Kena gantung jawabnya nanti ya. Ya. Isu besar. Jadi siapa besok nak bertanggungjawab di akhirat? Orang-orang alim ni lah ya, yang memberi fatwa-fatwa larangan ini. Ya, besok dia akan bertanggungjawab depan Allah. Macam mana dia nak tanggungjawab depan Allah? Apa dia nak cakap? Dia sendiri bagi fatwa. Dia tak bagi orang bukan Islam pegang Quran, baca Quran ya. Dulu teringat ada satu masa ya, Quran ini ya, dibuat macam Bible, mana
Kalau kita pergi hotel, ada Bible. Dulu ada Bible. Kemudian, mana-mana hotel Islam, diletaklah Al-Quran dalam bilik-bilik mereka. Jadi, itu pun jadi isu. Jadi isu. Nanti orang bukan Islam, dia pegang kitab suci kita. Jadi kalau orang bukan Islam tak pegang, tak baca, macam mana dia nak tahu ceritanya? Sedangkan kita kalau baca ayat ni sendiri pun bukan terkena kepada diri kita, tapi terkena kepada orang kafir. Jadi orang kafir pula tak baca. Macam mana? Salah siapa tu? Kan? Itu kadang terbalik sejarah. Orang betul lah kata Nabi, al-muslimun mahjubul lil muslim. Yang menutup atau yang menghijab orang muslim adalah orang muslim sendiri. Yang menghijab tu orang muslim sendiri, menutup pintu. Jadi mana-mana yang berkeras dan memberi fatwa tentang hal ini, besok kena tanggung tu depan Allah Ta'ala besok. Kalau orang-orang kafir beralasan besok, kalau Allah bagi pimpin ke aku, nescaya aku jadi orang mukmin. Jadi kalau seandainya yang menyekat itu orang-orang alim, muslim, maka dia akan bertanggungjawab besok. Kenapa engkau tak bagi, engkau tak tunjukkan Al-Quran kepadaku, engkau tak suruh aku baca. Jadi akan didakwa nanti. Baik, kita teruskan ayat 59. Bala, bahkan sebenarnya. Qad, sesungguhnya. Ja'atska, telah datang ia kepada engkau. Ayati, akan ayat-ayatku. Fakadzabta, lalu telah mendustakan engkau. Lalu telah mendustakan engkau biha, dengannya. Wastakbarta, dan telah sombong engkau. Wakunta, dan adalah engkau minal kafirin, daripada orang-orang yang kafir. Baik, saya semula. Bala, bahkan sebenarnya. Qad ja'atka ayati, sesungguhnya telah datang ia kepada engkau akan ayat-ayatku. Fakadzabta biha, lalu telah mendustakan engkau dengannya. Wastakbarta, dan telah sombong engkau. Wakunta, dan adalah engkau minal kafirin, daripada orang-orang yang kafir. Ini seandainya Al-Quran sudah dibacakan kepada mereka, atau mereka sendiri dah baca, tetapi dia dah baca Quran, hatinya tidak senang dengan Quran, lalu didustakan Quran, dan dia sombong dari beriman, tak nak beriman, barulah dikatakan minal kafirin, dia tergolong daripada orang-orang yang kafir. Sebab itu Abu Jahal, Abu Lahab adalah golongan-golongan manusia yang sampai Quran kepada dia. Nabi bacakan Quran kepadanya, mana ayat-ayat Quran tu dah sampai ke telinga dia. Terkadang orang-orang kafir ini, dia cakap, mana yang tak pergi kepada Rasul, dia akan tanya dengan kawan-kawan dia yang lain. Apa Muhammad cerita hari ni? Dia nak dengar berita.
Berita tu mana berita wahyu lah. Apa yang Muhammad cerita hari ni. Nanti orang spy-spy ni dia kata, oh Muhammad cerita macam ni. Ya. Artinya dia sudah dengar. Ya, dengar daripada perseorangan yang menyampaikan sampai ke telinga dia. Tapi ya, dia dustakan ayat-ayat itu. Ya, kemudian dia tak nak beriman. Istakbarta ni telah sombong engkau. Maknanya sombong ni tak nak beriman, tak nak percaya. Jadi bila mendustakan dan tak percaya, maka digolongkanlah oleh Allah minal kafirin, daripada orang-orang yang kafir. Itu yang dikatakan kalau dalam segi dakwah ya. Dalam segi dakwah. Maknanya zaman yang moden ni lagi mudah sebenarnya. Ya, kita berdakwah kepada orang kafir. Apa sebabnya? Ya. Kita berikan kebebasan Al-Quran ini. Ya, mereka boleh ambil, ya, boleh diberikan hadiah kepada mereka, suruh mereka baca. Kalau mereka baca, mereka tak nak beriman, artinya kafir. Kalau dia dapat Quran tadi, ya, dengan keadaan yang dia sombong, lalu Quran itu dibakar, atau Quran itu ya dijadikan sebagai macam kita dengar, dijadikan sebagai lap najis contohnya, ya itu bukan salah kita, itu salah dia. Dan dia akan didakwa, maknanya sampai tak ayat-ayat itu kepada dia, bukan sampai dah pegang dah, ya, tapi dia pijak-pijak, dia bakar, ikut bengis dia. Itulah dikatakan, ya, dia sudah tergolong sebagai orang-orang yang kafir. Ya. Tapi masalah kita ni, itu yang pelik ni. Ramai orang-orang alim kita. Tapi masalah kita ni ada, ya, majlis fatwa yang tidak membenarkan berbuat demikian. Ya. Apa salahnya kalau misalnya kata dia bakar satu Quran, kerana marah dia, kita boleh cetak 1000 lagi. Ya, sebab kita punya Quran yang asli. Bukan Quran yang ada pada kita, bukan Quran tiruan. Kita punya Quran asli. Jadi kita boleh cetak lagi. Ya, kalau satu dia hianati, kerana seorang tu dia marah, dia bakar Quran tu, seorang, mungkin yang lain tu dia ingin nak tahu. Kadang ahli bijak pandai ni, mereka teringin nak tahu apa sebenarnya Quran ni, apa yang dalam Quran ni, dia nak ambil tahu. Ya. Biarkanlah yang bengis orang dia bakar, biarkan. Zaman Nabi pun macam tu. Ya. Ada yang tidak menyenangi Quran, dia mencela-cela, memperolok-olokkan, ya, dengan makian, dengan hamun, ya. Tapi, ya, adakah semuanya? Ada juga yang beriman, yang mau percaya. Itu yang kita nak tu. Itulah, ya, memang mungkin banyak silapnya, ya, orang-orang yang alim ni dalam nak memperjelaskan Al-Quran kepada orang-orang yang bukan Islam. Sebab itu kita jangan salahkan kalau orang Kristian, pemeluk Kristian tu ramai. Sebabnya ya mereka pemurah. Mereka boleh bagi Bible percuma dengan sesiapa-siapa walaupun bukan Islam. Ya, bahkan diletakkan dalam bilik-bilik hotel. Kadang hilang tu, ada yang ambil juga. Ya. Dia tak ada marah. Bahkan diganti lagi. Diganti lagi yang baru. Tak ada satu kesalahan, orang ambil. Ya. Diganti lagi yang baru.
Nah, kita pun bersikap macam tu. Barulah dia dapat jelaskan Quran kepada orang yang bukan Islam. Ya. Kadang ada masa-masa manusia ni, dia mencari-cari. Ya. Dalam mencari-mencari, ya, dalam keadaan ya, kesunyian, dia baca Al-Quran, dia tengok Al-Quran. Tapi dia bukan Islam. Dia baca Al-Quran. Bila dia baca, ya, tersentuh hatinya. Dia punya keindahan, ya, Al-Quran itu tersentuh hatinya. Lalu dia beriman. Ya. Contoh siapa zaman Nabi? Iaitu Umar Al-Khattab. Umar Al-Khattab macam mana kerasnya menentang Islam. Tapi bila dia terdengar bacaan Quran tu, ya, yang Quran ini tidak memberi kecelakaan dalam surat Toha, ya, Quran itu tidak memberi kecelakaan. Jadi Umar berfikir, kenapa aku nak memusuhi Muhammad, nak memusuhi Islam? Sedangkan kitab yang dibaca, ya, kitab itu mengajak bukan untuk memberi kecelakaan. Kenapa aku nak mencelakakan mereka? Jadi disitulah dia dapat berfikir, ya, dan menerima Islam itu. Kerana apa? Dia terdengar adiknya, ya, Hafsah membaca Al-Quran. Ya, hampir-hampir Hafsah tu nak ditampar. Tapi bila dia dengar, ya, lalu dia pun, ya, luluh hatinya untuk menerima, ya, Islam. Itulah Umar Al-Khattab, kalau nak tahu. Ya. Bila dia masuk Islam, maka kuatlah Islam dengan kemasukan Umar. Maklumlah, gangster Padang Pasir yang ditakuti oleh orang Arab, dengar Umar je, semua gerun. Sebab Umar kalau pancung betul. Ya. Dia tak ada main-main. Kalau dia pancung betul. Ya. Memang ditakuti, itu dikatakan gangster Padang Pasir. Tapi kepala gangster ni sudah masuk Islam. Ya, lagilah kuat Islam. Ya. Jadi kalau bapa gangster masuk Islam, aku ni anak buah, apa halnya? Masuklah Islam juga. Macam itulah ibaratnya. Ya. Baik, ya. Kita sambung lagi. Wa yaumal qiyamah. Ayat yang ke-10. Dan pada hari kiamat. Wa yaumal qiyamah, dan pada hari kiamat. Taro, engkau lihat. Allazina, orang-orang yang kazabu, telah berdusta mereka. Alallahi, atas Allah. Wujuhuhum, wajah-wajah mereka. Muswaddah, jadi hitam. Alaysa, adakah tidak? Di dalam Jahannam, neraka Jahannam, maswa, tempat kembali, lil mutakabbirin, bagi orang-orang yang menyombong, bagi orang-orang yang menyombongkan diri. Baca semula. Wa yaumal qiyamah, dan pada hari kiamat. Tarol ladzina kazabu 'alallah. Engkau lihat, engkau di sini Nabi, ya. Wahai Muhammad, pada hari kiamat nanti, engkau akan lihat
allazina kazabu 'alallah, akan orang-orang yang telah berdusta mereka atas Allah. Ya, apa yang kata dusta mereka? Mereka mengatakan Allah itu ada sekutu. Allah itu ada anak. Inilah kata-kata dusta mereka. Menuduh Allah itu ada sekutu. Allah bukan satu, tapi Allah banyak sekutunya. Dan sampai mengatakan Allah itu ada anak. Orang musyrikin memang awal-awal lagi mengatakan malaikat itu anak-anak perempuan Allah. Orang Nasoro apa kurangnya? Dia mengatakan Nabi Isa itu adalah anak Allah. Orang Yahudi pun ada kepercayaan Nabi Uzair yang tidurkan 100 tahun. Kemudian Allah bangkitkan setelah 100 tahun. Jadi orang Yahudi menganggap Nabi Uzair itu adalah anak Allah. Orang yang menuduh Allah demikian, wujuhuhum muswaddah, wajah-wajah mereka besok pada hari kiamat jadi hitam. Sebab itu di akhirat besok ada 2 wajah saja. Satu dikatakan ibyadat, makna berwajah putih. Yang kedua iswadat, berwajah hitam. Jadi berwajah hitam ni dikarenakan pertama ialah kerana dia menuduh Allah ada sekutu, ada anak. Itu menyebab dia jadi hitam. Ada yang mentafsirkan termasuk ahli bid'ah. Mereka juga adalah muka mereka juga jadi hitam. Apa tidak? Bid'ah agama ni mana dia buat agama sendiri. Contohnya dia mengaku Islam tapi dia buat satu aliran tarekat atas nama dia, nama pengasas itulah. Jadi nama pengasas tu itulah tarekat dia. Jadi dia buat jalan sendiri dalam tarekat dia. Zikir, contohnya zikir cara dia sendiri, bukan cara Nabi. Begitu juga solat, ada solat tapi solatnya ada beza tersendiri, bukan macam mana yang Nabi buat. Dan begitu banyak lagi lah amalan-amalan lain yang mereka reka sendiri. Jadi kalau mereka masuk tarekat itu, amalan dia mesti ikut tarekat itu, tak sama dengan amalan yang dibawa oleh Nabi sebenarnya. Jadi mereka menganggap aliran dia lah yang paling betul. Ini juga besok di akhirat wujuhum muswaddah, wajah-wajah mereka akan jadi hitam. Kerana mereka menepikan ajaran Nabi SAW. Alaysa fi jahannam maswa lil mutakabbirin? Adakah tidak dalam neraka Jahannam tempat kembali bagi orang-orang yang menyombongkan diri. Jadi itulah manusia-manusia yang menyombongkan diri, mendakwa Allah ada sekutu, mendakwa Allah ada anak, kemudian agama buat sendiri. Memang patutlah kalau neraka Jahannam itu tempat tinggal mereka. Baik, sambung. Wa yunajji, dan ia selamatkan. Dan ia selamatkan Allahu oleh Allah. Allazina, akan orang-orang yang ittaqau, telah bertakwa mereka. Bimafazah, dengan sebab kemenangan. Dengan sebab kemenangan mereka, ada mereka him tu
bimafazatihim, dengan sebab kemenangan mereka. La yamassuhum, tidak ia menyentuh akan mereka. Tidak ia menyentuh akan mereka su'u, oleh keburukan. Oleh keburukan. Dalam braket azab. Walahum, dan tiada mereka, yahzanun, mereka berduka cita. Baik, saya masuk mula. Wa nunajjillahu allazina taqaw bimafazatihim, dan ia selamatkan oleh Allah akan orang-orang yang telah bertakwa mereka. Takwa ni, makna takwa di situ ialah memelihara. Ya, asal makna memelihara diri. Ya, itu makna takwa. Jadi orang yang bertakwa ni, dulu di dunia, dia memelihara diri dia daripada mempersekutukan Allah. Orang kata Allah itu ada sekutu, ya, dia nafikan. Ya, orang kata Allah tu ada anak, dia nafikan. Dia pelihara dirinya, ya, daripada mempersekutukan Allah. Ya, di situlah Allah selamatkan dengan kemenangan mereka. Kemenangan, ya, dalam akidah mereka. Kemenangan mempertahankan akidah mereka. La yamassuhumusu, tidak ia menyentuh akan mereka oleh keburukan. Keburukan yang dimaksudkan ialah, ya, azab. Maknanya di akhirat besok, ya, dia akan berjaya terlepas daripada azab yang Allah, ya, adakan di akhirat besok. Walahum yahzanun, dan tiada mereka yahzanun, mereka berduka cita. Mana dalam keadaan orang yang susah hati, ya, keadaannya orang, ya, sedih, hiba, ya, dan berbagai-bagai, ya, kepiluan kehidupan masa itu. Tapi orang-orang yang bertakwa ini, dia tidak disentuh oleh azab akhirat dan tidak juga berduka cita ataupun sedih. Jiwanya sentiasa happy, ya, riang. Kerana apa? Ya, kerana dulu di dunia dia memelihara diri daripada mempersekutukan Allah. Itu maknanya pentingnya akidah. Jagalah akidah. Sebab besar kemurkaan Allah Ta'ala kalau Allah disekutukan. Ya, jadi elakkan diri daripada mempersekutukan Allah dengan sesuatu. Baik, kita sambung lagi. Ayat yang ke-62. Allahu, Allah, khaliqu, yang menciptakan, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, wahwa, dan dia, ala, atas, kulli, tiap-tiap, syai'in, sesuatu, wakil, yang memelihara. Semak. Allahu khaliqu kulli syai'in. Allah yang menciptakan tiap-tiap sesuatu. Jadi perhatikanlah, ya, segala sesuatu Allah telah ciptakan, telah adakan. Langit,
bumi dan segala planet-planet yang lain, bulan, bintang, matahari. Itu semuanya adalah ciptaan Allah Ta'ala. Wa huwa ala kulli syai'in wakil. Dan dia atas sesuatu yang memelihara. Kita hidup di dunia ini sebenarnya atas pemeliharaan Allah. Kalau tidak ada pemeliharaan Allah, sudah tentulah kita tidak boleh hidup di muka bumi ini. Dengan keadaan, contohnya, kalau hujan tidak terkawal, kalau angin tidak terkawal, dan lain-lain kepentingan kehidupan, tidak terkawal daripada Allah Ta'ala. Bagaimana kita mau hidup? Di dunia gersang, dengan adanya kepanasan matahari terus menerus, tidak ada malam, siang terus menerus, boleh kita hidup? Semua di bumi ini cair. Jadi artinya, disitulah baru kita sedar, Allah yang menciptakan, Allah yang memeliharanya. Jadi kita hidup pada pemeliharaan Allah. Lagi, lahu, kepunyaannya. Maqalid, kunci-kunci. As-samawati, langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Wallazina, dan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, bi ayatillah, dengan ayat-ayat Allah. Ulaika, orang-orang itu, hum, mereka lah, al-khasirun, orang-orang yang rugi. Baik, saya masuk mula. Lahu maqalidus samawati wal ard. Kepunyaannya, itu balik kepada Allah. Kepunyaannya, kunci-kunci langit-langit dan bumi. Apa yang dimasukkan? Yang dimasukkan ialah kunci itu, ialah kunci perbendaharaan. Perbendaharaan langit dan bumi ialah kepunyaan Allah. Contohnya, perbendaharaan yang ada di langit, Allah turunkan hujan. Kuncinya pada Allah Ta'ala. Dan perbendaharaan yang ada di bumi, Allah tumbuhkan tanam-tanaman. Dengan adanya turun hujan di bumi, maka hiduplah tanaman-tanaman. Jadi, ini adalah kuncinya ialah pada Allah. Kalau Allah tidak turunkan hujan, apa jadi kepada bumi ini? Dengan tidak ada benda-benda asas yang menjadi kehidupan kepada kita. Air tak ada, kita tak boleh hidup. Makanan pun tak ada, kita pun tak boleh hidup. Apalagi kalau udara sendiri pun tak ada. Tiba-tiba hilang udara, hilang oksigen, angin pun tak ada. Apa jadi kepada kita? Tidakkah kita dalam kehidupan, hidup dalam keadaan yang melarat, kekeringan? Disitulah kalau kita tahu maqalidus samawati wal ard, itulah dia kuncinya pada Allah. Allah turunkan hujan, ada had dia. Walaupun diistilahkan sebagai banjir sekalipun, ada had dia.
Begitu juga ya dengan tanaman-tanaman di bumi. Ya, ada dia punya tempoh dan waktunya. Walladzina kafaru, dan orang-orang yang telah kafir mereka bi ayatillah, dengan ayat-ayat Allah. Orang yang mengkafiri ayat-ayat Allah ini, ulaika humul khasirun. Orang-orang itu, merekalah orang-orang yang rugi. Di dunia ini, kalau dia mengkufuri ayat-ayat Allah, ya, dia akan tergolong daripada kalangan orang yang rugi. Ya, di dunia dia sudah rugi kerana tidak mengambil hidayah, ya, daripada Allah. Allah tawarkan hidayah, ya, petunjuk, tapi dia tidak mau hidayah Allah. Rugilah dia. Walaupun keduniaannya, ya, dia adalah orang yang berjaya, yang kaya raya, ya, hartanya tidak habis, walaupun 10 keturunan contohnya. Ya, tapi kena ingat, ya, dia sudah rugi kerana dia tidak beriman. Dan di akhirat lagi bertambah rugi, ya, kerana tidak ada apa-apa yang boleh dijadikan bekalan berhadapan dengan Allah Ta'ala. Ya. Inilah, ya, kerugian mereka. Baik, lagi. Kul, katakanlah oleh engkau. Ayat yang ke-64, ya. Kul, katakanlah oleh engkau. Afa ghairah, maka apakah selain Allahi Allah, ta'murunni, engkau, kamu perintahkan akan daku. Kamu perintahkan akan daku. Asal perkataan tu ta'murunani, ya. Ta'murunani lalu disabdukan jadi ta'murunni, ya. Asalnya ta'murunani. Kamu perintahkan akan daku. Atau bahasa lain pun boleh, kamu suruh, ya. A'budu, aku sembah. Ayyuha, wahai al-jahilun, orang-orang yang jahil. Baik. Nyekul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad. Afa ghairallahi ta'murunni, maka apakah selain Allah kamu menyuruh akan daku. A'budu, aku sembah. Ayyuhal jahilun, wahai orang-orang yang jahil. Ini satu persoalan. Ya, adakah kamu suruh aku supaya aku sembah selain Allah Ta'ala? Atau patutkah kamu menyuruh aku, ya, untuk menyembah selain Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang jahil? Bayangkanlah, ya. Nabi SAW sudah nampak kebenaran, nampak hidayah. Ya, adakah Nabi nak berpaling tadah semula dengan menyembah, ya, sembahan-sembahan yang dilakukan oleh orang-orang musyrikin jahiliyah? Ya. Jadi pertanyaan ini, patutkah kamu nak menyuruh aku, ya, supaya aku menyembah, ya, selain Allah Ta'ala, ya, wahai orang-orang yang jahil? Macam itulah bahasa dia, ya. Baik, satu lagi. Walakot, dan demi sesungguhnya. Ukhiyah, telah diwahyukan ia.
ilaika kepada engkau, wa ila dan kepada, allazina orang-orang yang, min qablika daripada sebelum engkau. Lain demi jika, asrakta telah mempersekutukan engkau, telah mempersekutukan engkau. Layah batonna, nescaya ia mesti gugur. Nescaya ia mesti gugur. Bracket hapus. Amaluka, oleh amal engkau. Walatakunanna, dan nescaya kamu mesti, dan nescaya kamu, nanti, dan nescaya engkau mesti jadi. Dan nescaya engkau mesti jadi minal khosirin, daripada orang-orang yang rugi. Saya masuk. Walaqad uhiya ilaika, dan demi sungguhnya telah diwahyukan ia kepada engkau ni Nabi, wa ilal ladzina min qablika, dan daripada orang-orang yang dari sebelum engkau, mana nabi-nabi sebelum Muhammad. Lain asyrakta, demi jika telah mempersekutukan engkau ni Nabi, layah baton amaluka, nescaya ia mesti gugur oleh amal engkau. Walatakunanna minal khasirin, dan nescaya engkau mesti jadi daripada orang-orang yang rugi. Jadi dalam ayat ini, nak memberitahu bahawa Nabi sendiri pun tidak terkecuali tergolong kepada orang yang rugi di akhirat kalau Nabi mempersekutukan Allah. Jadi Allah memberi warning kepada Nabi. Jadi dengan arti kata Nabi tak ada kuasa veto. Dia boleh, orang lain boleh sekutukan, orang lain jangan sekutukan, tapi dia boleh sekutukan. Contohnya, tak ada. Allah bagi ingatan, wahai Muhammad, kalau engkau sendiri sekutukan Allah, amal engkau akan gugur atau hapus, dan engkau juga tergolong orang-orang yang rugi di akhirat. Jadi ingatan kepada Nabi. Kalau Nabi sudah dapat teguran daripada Allah, artinya teguran itu juga buat kita. Kalau Nabi sendiri sekutukan pun boleh gugur amalnya, apalagi kita. Sebab itu jangan sekutukan Allah dengan sesuatu. Amal-amal kita akan gugur daripada awal sampai kita mempersekutukan Allah tadi. Berapa banyak amal tadi hapus, dan di akhirat nanti tergolong orang-orang yang rugi. Tidak ada pahala atau ganjaran yang nak dibawa di hadapan Allah. Baik. Jadi untuk malam ini sekadar itu dulu. InsyaAllah yang akan datang kita sambung lagi. Mudah-mudahan Allah memberi keberkatan daripada pengajian kita ini. Sadaqallahul azim.